Bo hu kantsi, s'il te plaît. Bo hu. Bismillah, mbaba, kwa sababu. Angalia, huku ndio kaje. Kwezi, kabla ya hwandisa, docteur, nataka kuwa djuma, mbele mshelezeni, ena mndru na telefoni, yafanye ikao, yesone, hata mwisho. Kwezi, wana conseil politique, nike fanya. Kwezi, watukufu watangazaji, wananchi wa taifa national, Mungu mtukufu na uaminifu wa bibi gouverneur wa shisiwa sha Ngazidja, Faraka Mudiri. Nkaribiseni hamwe bila hula mdru, ndje mwonane naye, heli makati yinu ha daraja ya mwana na watangazaji, ni kwa conférence de presse. Abeshelea, watangazaji mdungu, bibi gouverneur, hamwe shisiwa sha Ndzuwani le 6 juillet. Hauwitsa esherehe ya twaifa ya maha 45 ya Komori yazalwa, ontsi mwongozi wa mtukufu Imam Azali, président de la République des Comores. Omdji wahahe unu Ngazidja kadjavumwa. Hatsahe cabinet mpare, mpare. Hususwan secrétaire général wa lui-même, nane bibi directrice de cabinet. Hambie madélégué wahahe ukaya, unu mwaha 45 razalwa, unu wakati wa hamba zapvira, na unu wakati wa hamba zidjao. Idhan, izo ndezapanga omujtama hau muraja, omukao ndo hamba ne gouverneur shisiwa sha Ngazidja, ikao ndo kwa sababu, mumuzise masuala, harumwa etaraja mwadjohenda. Bibi gouverneur, vous avez la parole. Kwezi watukufu wahe cabinet yahe gouverneur wa Ngazidja, watukufu wandzishi wahe na ze journal na habari, na watangazaji wahe ze télé, ze radio. Mungu djitukufu, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Baada ya msafara rafanya Ndzuwani, mahala rasherehi ne mwezi, tarehi 6 juillet ikao, ne Komori yahatru yalawa harumwa utrwana, ontsini mwa utawalifu wahe Farantsa. Iwona na renge risherehi, ze hishima nkuu zitolwa hosoni mwahe raisi wahe daula ya wakati uwo ikao, yaka mbaba wahe uhuru wa Komori. Hishima zindji zitolwa yapvo, nano wandru ikao, waka ndawo na marehemu Ahmed Abdallah Abdurahman, raisi wahe daula Komori, ne mwananya mwana hahe raisi Imam Al-Ghazali Assoumani ikao, ndiyatendeya ye mahafali ombahenzi. Iyo tarehi ikao ihantsiwa ne waongozi wakana daula wakati uwo, tarehi mashuhuri ngoko hena mwana Mkomori na mahala yaliyo, ye udjihisi harumwa ubinadamu uliyo, no harumwa wanadamu, wananya wahe dunia ukaya nge miongoni nge djifahari na ula hatsanganyiha no wananya, washerehi, e daula, washerehi no usiku mtukufu. Haizo, kadjali pvanu, ndjeli tukuze wandru ikao ndo wakao nduru ni kudongo. Aima, usiku wontsi na uhantsi wakao ndo usiku mashuhuri ikao, ndo usiku marahaba, owana wa Komori ikao, harumwa wa leo wa he Covid-19, wadjafanya jitihadi na uwatwani wa wana, no wa leo ili tsangaye harumwa ye ntsi yahatru. Na izo zidja heze miswala ndjema zatrendwa ni Imam Azali Assoumani ikao nde raisi wahatru wahe daula ya utukufu ya kabla, wakati wandru wapvenuha, wandru warenge ze habari zontsi za lazimu, no wale utsidjo tsangaya pvo ntsi djuwa. Ngariombao Mungu na uzidi ushukuriya Mwenyezi Mungu, ya uka wade unu wende na ulawa haraka, ili ridjo ndjia harumwa ye pvula mwendeleo yahatru yahe Komori, ya unda entsi yahatru ike ntsi ya mbasauho, pvanu mwaha 2030. Miongoni mwa ze mada ikao Rais Imam Al-Ghazali hazipviri hakuu hazinanua ndo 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 ndo, ndo udzima ne amani yahe ntsi yahatru ikao ngaridjunganisao ndasi naye ya ukaya ngarifanyao na zofanya za usaidia ili amani yahatru no udzima wahe ntsi yahatru ikaye, na humtsaha zaidi yaendelee na ibaraza la wamakala la uhantsi kanuni za ukaya hena mwanadamu Mkomori udjo hima kiambi wahe umtsanganyiho wahe masiwa, no utia entsi inu harumwa taabu, e mahakama yarumiwa harumwa ndru, hauka wambiwa hele twaifa la Komori. Entsi yahatru, makati rala hula hudja, rienshi ndrongoo ndziro. Ba hata rende hata wakati, mawakati wa mawadja warenge ntsi yahatru mateka, wakandza keodo warerumao. Kaulazimu emtawalifu waye yawabeha, yadja yawarenge pvanu watowe wendzao. Haizo, izo zontsi pia zipviri, zirisomo ndrongoo zindji, wakati udja wa uka rikentsi riunde, rifikirie ntsi yahatru, riunde ntsi yahatru, wasi ha wasi. Ritsikentsi, rido hamba ngarindao wazungu wadje wasaidie, ngwadjo risaidia sha na kenesa hatru rifanye, wao wadjo wandjeze. Sha tsi so kantsi, kulamba ngarindao wadje wafanye djao, wakati wo uhisa upviri. Apvaha mwana Mkomori ngudjo djiundiye maesha yahahe. Apvo nge yadja hundre no msaada. Hauka pvanu ngasi harumwa karne ya mwezi ya 21. Yapvo ndrongoo za ukaya wandru wakentsi ndo linde mzungu, ba hamba ngudjo kandza fanya, ba hamba dja izo zipviri. Miongoni mwa ze ndrongoo tukufu ikao e raisi wahe daula Komori hazisisitiza, na si ngarimongoshi unu hakuu hakuu, nde zo fudjari ufanywa wandru washe no wanazidjana. Na pvo tsi uka izo ndrongoo hakauzamba djao. Sha ngasina randzi wakati yaredjei harumwa yeza mwaha 2013. Ze ndrongoo izo zitwa ndziani, ye namna djo tsuka ushinda riwane neze ndrongoo zinu. Haukaya entsi iyo ngiyo na zana za lazimu ziwane ne nkodo yahe wandru wapvirao we djuru wandru washe no wana. Ekimanga wandru hamba kaya PNUD, yo politiki ya daula ikao yahosa wandru wame no wandru washe. Namna ikao iyo ikaifanywa wa mwaha 2008, wa mwaha 2018, ridja rikawilekeza, rihashirishe, riendjeze ye siasa yayo lazimu ritrendziani, mana kaidjakaya harumwa shiyo yahe eze bwana zinu zi, waho wandru wadungo djuru, wandru washe no wandru waume, no wanazidjana, itiwa harumwa ye shiyo isho. Yo hambwa politique nationale yahe égalité et équité du genre, ha lugha ya shimanga. Ngasina politique nationale yahe mhifadhwi mwana Mkomori, hena mwana weshiyo Komori. Ngasina inyambwao stratégie nationale, stratégie nationale contre les violences, izo ndeze miswala, ndeze faliki za uwana no ze bwana ze, zo djuruhu unu, za do djuruhu wana no wanazidjana, wandru washe no wana. Ngasina ne politiki ya uhafadhwi mwana Mkomori ikao hazalwa irewe, yo nde mana rono sizoni pvanu, wandi waliso kaya harumwa ze likoli, watiwa namna tartibu ya urenga wana ikao wazalwa na zifeli, wadjuwa wandjia harumwa ze likoli wesoma. Hale wana wao waka ubaki malahoni, apvaha, ngapvo sayansi ya kantsi, na falsafa za uonesa, za usaidia ze famiyi zilo no wana wao, wadondjia mwe likoli wesoma, sawa no wana ikao kwatsina ifeli. Yapvo, baanda raisi wahe daula hadjitamka harumwa ze ndrongoo izo, aka ngudjo risaidia, si ngasi tayari za humshangiriya haku haku riwane, mana wo udhwalimu ufanyiwao wandruwashe no wana. Na pvo ngarimwombao Mwenyezi Mungu, na mi ngamina yakini pvanu nizambao pvanu ya ukaya ngazidjo urendeha, ya ukaya raisi wahe daula ngudjo tia mhono ye code pénal, ne code de procédure pénale, ikao yiyo ikalantsiza ye mafudjari wepviro djuhuru wandruwashe no wana. Eka Mungu apvendze. Mana izo mengoni mwa mishindji ikao ngiyo nguzo zahe mwendeleo usoni wahe ntsi inu. Hena wakati wadjoka sharia shidjoka uvumilwa, no wandru wafanya makosa wadjo hukumulwa, afutukaya entsi ngayidjo andiso kwangao. Ngapvo mada ikao ngiyo muhimu rizambe pvanu, ha ukaya hodja pvanu sina muhafidhu rilio pvanu, hodja pvanu rivotiwa no Wakomori, ribaliya tike ndzima, ndasi ne raisi wahe daula, yapvo ngasina mkataba wahatru, ndasi naye, ya hu mdungano wahatru ndasi naye. Omkataba uwo kaudjamenyeha, nguwo yapvo, ngawendeleyao. Ngasina ndrongoo zindji rifanya pvwadzima, ha ukaya miongoni mwa ze ndrongoo ikao ngaziritsanganyao, ha uonesa uhakikifu uwo, tsi hali yapvo ngapvo conférence nkuu yambwao conférence ya haut niveau yahe djumwa madola. E conférence nkuu iyo ikalantsiza ye zentsi, ili uonese ze shabaha zahao harumwa ze, e maendeleo usoni. E maendeleo usoni yao, ne heli rifikiriyo, bahi ngapvo thème, ka miongoni mwa ze thème 17 zaretenewa, zahe yambwao ODD, Objectifs de Développement Durable. E mamuhafidhu wo mararu ngwaona présentation hao, ngwaona djeleho lahao yapvo harumwa e mibundjilio ile, ikao ngadjofanyishiha ho uwade, ngadjofanyiha harumwa ndzia za mawasiliano. Yapvo gouverneur Anisi, e nukta yaitsungua nde amani harumwa e ntsi yahatru. Gouverneur Fazul, iyo yatsungua, hatsungua le lima. Le gouverneur wa Ngazidja, Sitti Farouata, hatsungua omdjuruhilwa ho wandru wazade no wanazidjana. Yapvo ndo onesa kaya hata zila maoni na zila faliki zahatru ngazilola na pvwadzima no mwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. Ukaya iyo ndo mshindji wa tsanganya pvwadzima ndo mwendeleo usoni wahe ntsi yahatru. Tsi hale yapvo, muda mezi mili pvanu, le baraza la mawakala ngalidjo wonana harumwa yo mlekezo no mvoti e budget yahe daula. Yapvo e matechnicien wahatru, hususwa wahe le isiwa la Ngazidja, wahisa wandise udjitayarisha ili wadje watrie e budget ya Ngazidja harumwa e budget yahe daula idjo lingana yende yavotiwa ho parlement. Ngaridjuwa ukaya haina isiwa ngena ze milki zahazo. Ze milki zahazo ngezina ne ze swarafa zahazo. Izo pia ngazidjo ndjia harumwa haina isiwa yapvo watrie zahao, wapvehe, watsanganye ne zahe daula, zende zatsanganywa pvwadzima. Kama ndjina ndekaya, baada eze nafasi zahe na muhafidhu, ngasina nafasi yahatru ya udjipanga harumwa ezisiwa zahatru, na ukaya sisi, baada inu ye budget ya daula ikao yo pvehwa ikao wandru wende wavoti, wandru waonesa ze swarafa neze amali zahao ziko ndziya zontsi pia. Eze gouvernorat ngwaona ye nafasi ya undjia harumwa mahadisi, ya msharikiano, ya uunda ezisiwa, ya uunda emandini hau ye letumo lahe zisiwa mbali na mbali, hau ndawo hawao, hau ndawo no pvondze, emsharikiano uwo ili wendelee usoni. Na iyo ibakishia eshe isiwa wafanye, mana iyo harumwa esharia mshindzi ndisho yapvo. Yapvo iyo ndo namwandzo neleze yapvo ukaya, pvanu ngarisina nafasi ya ukaya rishinde, ritsitsokanse dolinda, ukaya ye daula kaidja pveha djau, kaidja mika djau, sisi wasi ngaridjo djua, holiho ngasina ze anzima za mwendeleo usoni, neze plan mwendeleo zatru ikao nge ndjia, harumwa plan mwendeleo yahe mwaha 2030, basi na ntsi nyandzani. Djo djua risharikiane na makungumanyo yaheze ntsi izo, ili waridje warisaidie pvatsu, emikataba iyo riifanye, pvwadzima nao, ne ntsi yahatru, ili wadje risaidie. Yapvo ukaya, tsikandza neleze he heli iyo, mana ngaridjua ukaya ngapvo mbayi za taabu, na izo mbayi taabu ikao, ngaridjua ukaya ngapvo wanu harumwa ye wananyasi ikao ngwaona ze rewa za tsodo hamba ukaya ema gouverneur ngwamanao izo ndo uzoevu walo nuwo randze maha. Sha kwatsu shindo yekea ukaya pvanu izo zisa zipviri zihisa, zikantsi. Naomba sanga ndzima ya ukaya ema muhafidhu wa mani ne raisi. Leo wandru ngwadjo hitilafiana kwandru wadungana pvwadzima, wenda usiku mwendo wandru hitilafiana usiku, sha pvo tsi ukaya kasira wandru ngwatsindza, ngatsindza udjeni, ngasina mkataba ikao uritsanganya. Yo kena ukiri. Sha izo ndjo hamba ukaya wandru walawe ze fikira za ukaya muhafidhu katsushila ne raisi, izo na apvo kapvatsi, kazina tsidjuwa pvanu wadjafanya ze haja zahao zontsi pia. Ne ze hedji, ne zo zontsi pia. Ike wakati ikao wo ngwesa husa yarema, watsike ngwa tsidjuwa hao. Ya usaidie, wadjo shinda wasaidie. Wadjangalia emabani hao, kina Sultan Abdulaziz, sina Bahabudu, Sheikh Kuswa Ndzuwani na Muhammad El Hadi Mwali. Watsanganyiha waranda zi ntsi wasaidie, wadjo shinda wasaidie, holiho, emaha yontsi pia wasaidie, maangalie. Ngapvo wabakia, wadjo wasaidie ntsi yahao. Sha itsi kingo endao, na bo masikiti hao, kwa wadwazi wahatru. Wendo himiswa mrondo mambo ndo djalikoni. Wakati ikao, wotsi ndo. Zo napvo ka. Iho mahala ikao watsohenda wadjiri mna shumba, mna restaurant, ndera mbili, wakantsi, wafanye le shezo boneso lilo, warudi wakauha, wanesa. Kwatsutso subutu uzisa wandru wala, haya, undani. Ye mapesa mwaripvenge yendzo yahe madjilisi mrifanya. Hauka ngaridjuwa sontsi pia si hadalani. Rasi rilo pvanu, rowatso pvanu, ngaridjuwa ukaya wandru wao, wandru wa mala mafu. Mdzima ha mdzima. Wandru wa mala mafu, sha ndo tso ukaya si wandru wendza matswandzi, si karidjuwa mie mndru wala karoha kuhalima na mala mafu. Ha? Sha kweli wakiri wandru wa Hamada wabali wado zungusa mwezi Mungu wa tishelo wa kwangu wanu. Ngwandzo yezi, sha tsi uka ngwaliya uke ntsi ketswenda usoni ntsi, alhamdulillahi rabbil alamina, kapvatsi mndru mnafiki ndjo amba ke ntsi ketswenda usoni. Holiho djeheli rairenga, wakati Rais Azali Assoumani yadja pvanu wa mwaha 2013, yaone ntsi inu heli yakaya, ne heli iliyo apvaha, wo mndru mnafiki ndjo amba kaya, entsi inu ketswenda usoni. Karina ushinda relala redjuha funde ntsi yatru yo dani na Farantsa. Sha ngarifanye ze jitihadi zontsi pia si rilo pvanu. Na si nde mawatwaniya si rilo pvanu ntsi. Sho walo pvondze zo ndrabo, watsi mawatwaniya, mawatwaniya nda si rilo pvanu wanone neze taabu zinu hata wasibishe ntsi inu harumwa rehema. Apvo nge kanga wana za ufanya na wadje. Idjo tsanganyihe, Rais wahe daula Mwenyezi Mungu nambariki, hale mihono, amba na wadje. Eka kweli ngwaona zo hamba, na zo renda, mwezi udje ritsanganyihe wazambe, rizishiye, ritsanganyihe rifanye zilo muhimu, na ni maendeleo ya ntsi yahatru. Asante. Kisha omurajaa wa bidi gouverneur, wangwa panga ye conférence, wamba imwe mbeni ya tengeza kukanga renga hamado, masuala mararu, yazo udjugulwa harumwa ye exposé ikao ndo gouverneur ya yena. Assalamu alaikum. Mimi nina masuala manne. Masuala manne. Harumwa, mi Faisal Soulé, journaliste wa Net FM, directeur de programme wa Radio Wazi. Nina masuala manne. Harumwa ye hutuba ikao mwe daula ya Komori yatekeleza usiku raha istiklal, harumwa ye shiwandza sha mpira sha hombo, hadhukuru hakuu omdjuruhilwa wahe owana makhsusu, ndo wana watiti, ha ndzia za kimdrume na mdrumshe. Bibi Muhafidha, ukana ze dhwamana zahe commissariat ya wana no hatru wahe mdrumshe na naye mwana. Ele suala linu mulirenge namnadje? Le suala la pvili lahangu, ngamio kaya ya ribadili sharia, rende harumwa mitsaguzi, o maha 2019. Pasa uziribadili hata maha 2024. Na hunu opposition ngo habilio hakuu, o mredjezo yezi wa 2021. Ele suala linu wadjau hudjo libili ya namnadje? Hamida, kwezi zurungu, hweleza yapvo ukaya ngamdinganyao ne plan maendeleo ya Tanzania mwe daula. Halafu, ndihurubirilia yokana zisiwa ngamwandzao mshe mkataba ne zentsi kazinganya ne plan iyo. Eba inu namna mwabutika mdruke ma indépendant, ezisiwa kamtsina confiance yoka raisi, ezi barnamaji zahe ngudjo shinda mbiriane wazima. Eza pvili ngasi harumwa wade wa COVID-19, kudja pvirilia hakuu mva uwo. Tsiandza nidjiwe. Mana pvasa ze plan, eze test ngazifanywa ha windji. Eba nganyina mfikiri dje harumwa mrenge en charge, eka uwa wade waparihana windji, amaze tsikudja. Suleiman Ibrahim, Jiko, Jabal Télévision, Jabal FM. Le suala lahangu libakisha dzima bahi, Madame la Gouverneure, karidjoka ye makati ya mwiso yanu, baina yahe ma gouverneur wananyaho, Anisi Shamsuddin wakati yakaudena urongoza wa Komori mahususu wa Ndzuwani, sha hapare madhwamana wa siasa wontsi pia, haonesa kana katsina mbano kwetsuka yontsi yalo niyo, eka tsi ndende dahu la Darin Nadja. Said Mohamed Fazul, hafaonesa kana e bilan yahe, iyo nde yahe mhuu wahe daula. Tsikandza nidjuwe Madame la Gouverneure, yeba wewe ngodjo wambia wa Komori hindri, harumwa masuala hama nda yinu, nizo ikao ndo ulo nizo. Marahaba mingi. Marahaba. Antenne mtukufu Faisal Soulé. Uhusiana ye hutuba ya raisi, harumwa ze habari za hundjuhilo wandru washe no wana watiti. Wakati naishia, tsidjibiwa ndrongoo, nami tsidjifahari, ha ukaya yo hatru raisi, hama nde raisi wahatru, na zila ndrongoo ndjema zahahe, na zila twabiya ndjema zahahe, kazidjambiza ya ukaya yahime yawane mdrumshe no wana. Ha ukaya eze hazi izo tsi za mbapvani, ukaya rizandisa, randzi omwaha 2015, wakati yaredjeza harumwa yezi na mina hantsi wa Commissaire National wahe Promotion du Genre, zo nde ze hazi ikao nde ze razitanziani. Ili ya uhafadhwi mdrumshe ne mwana, ya uhafadhwi no wana wa Komori wontsi pia, na ndrongoo ndjema nda zinu. Pvanu wandru washangaya wapvaha ngwambo wandru ngwalo hakuu, pvanu apvaha wandru ngwazambao. Ye hazi yafanywa wakati iyo, ndo uka wandru wasaidiye wandru, ena mndru djoka hadjuruhiwa, yasubuti yahombe matso yambe, iza mbunda. Waka hale tsikao djiri, sha kapvatsi wandru wakauzamba, kodje kwa subuti uzamba. Sha pvanu apvaha mana ndo mkalizo hamwe ndjila, pvoko wandru wafanya hazi hata wandru wala apvaha, ena mndru wahundra ze ndrongoo izo, wahundra na ze ndrongoo izo, ngudjuwa hazamba, watsina uhura, watsina uwona haya ukaya ngudjo tomboleze shaya. Tsi ndani, wahantsi wana majumba ya ukaya wandru wadjo wasaidiye. Ya ukaya wandru waweka wakudjuruhula, ngwadjuwa ukaya ngalo mahala fulani, bana jumba la hami. Ze ndrongoo zinu ngaridjo huishiliwa ni wandru, ngaridjo hona wandru wahe unono, wangaliyo wana wanu, warishiliyo wangaliyo wana wa tsenzi yanu, wanaka ngapvo namna ya ukaya wandru wanu wasaidiwa hata wendo mahakama. Ngaridjuwa ukaya mahakama yahatru, hama ni mahakama mendji ya dunia, raha ze ndrongoo kazidjaka ntsindo. Ngapvo wayi, sha ngapvo na wema, ikao ngwasaidiya ze ndrongoo zinu. Apvo nge, yapvo ngasina toma nyindji hakuu hakuu ya ukaya ze hazi rafanya kazidjenda bahi, sha ngazidjo udungwa, ngazidjo tiniwa shiume ndrongoo ne raisi wahe daula, nani wandru wa hazi wontsi pia warumishi wahe daula, ili ze ndrongoo izo zihundre ndziya zilekeziwe eka Mngu apvendze. Harumwa mbadiliho wahe sharia mshindzi, yapvo ndrongoo zindji zakao, miongoni mwa ndrongoo ndjema he mbadiliho wahe sharia mshindzi ndo ukaya, ye mwanamshe ne mnadjana, waendelee usoni, wake usoni, warenge ze dhwamana zahao, harumwa ye daula, waunde ntsi yahao. Apvo nge ndo usaidia, nafikiri kaya ze ndrongoo ngazendo na usaidia, harumwa ye omuundo ye ntsi yahatru. Mwana mafamiyi ngwambo ukaya ye plan Comores émergent, ngari tuhumu ukaya karitsu amini. Tsi uka karitsu amini. Haukaya ngari amini, hauka si miongoni mwa wandru waka huifanya. Apvo, hata wakati wandru wahenda harumwa ye conférence yahe mabailleurs, ye ma gouverneur, ripveha wandru wahatru, wende wa yapvo waka ndaono ye serikali ya juu, ili watsahe mali ridje riunde. Apvo tsika emana nayo mvumbo ye coopération décentralisée, iyo hata harumwa sharia mshindzi, ngisho yapvo. Ya ukaya ezi wilaya, ezisiwa, wadjo djuwa, watriye msharikiano wahao harumwa ze ntsi, iyo pia ya usaidia umdasauho wahe maesha yaho wa Komori, ne harumwa ezisiwa. Sha tsi ukaya, na weze hazi zo djoka uzifanya, ye mikataba djoka ufanya ndasi nao, iyo nge ndjia harumwa plan maendeleo yahe émergence. Yapvo ngaridjo risaidie, yinu tsena, yinu ya histoire rayifanya, iyo ngedjo yendjezize isaidie, sha tsi uka ngapvo mavu aminifu, kapvatsi mavu aminifu, wala kapvatsi namna ya ukaya wandru wadjo djivura ndrini, aswilani abadan. Iyo harumwa sharia mshindzi ya ukaya ezisiwa, pvanu hata sisi wasi ha wasi, ngaridjo tafute msharikiano wa msaada wahatru, mimi ngamdjo usaidia Ndzuwani, Ndzuwani ngedjo nisaidia, Ndzuwani ngedjo usaidia Mwali, hau heli iyo. Iyo mishirikiano ya mwishiliano ya hazi, na bundo, na unono, na utamaduni, na ndrongoo kadha wa kadha ya ntsi ikao ibadi, ngandzo ibasauhe, wandru wandjezize, sha tsi ukaya kapvatsi taratibu ya ukaya ngapvo mndru djoka vuranda pvahanu. Zahe covid, alhamdulillah, ngaramba ukaya wakati unu, ngayendo no shashiha. Yo sontsi pia ngarirambua. Hata eze elimu ya mwiso ya roha djana, yonesa ya ukaya ezeka za Tanganyika, ndizo zika 149. Iyo ya wandru wataudu wapvona, wa 157. Zakadoziliwa wakati ule unu, wandru 27. Kapvatsi mndru yahafa. Ayi wandru wahafa watsanu, wakati ule unu, kapvadjafa mndru. Hapvo, hususwan, amwa ngozi ngu za Ngazidja. Na mnyami fikiri kata harumwa masiwa ya saya, kapvatsi mwendjezo tsaula. Izo ndjo hamba ni ndo ukaya ni pare, owandru ikao. Na mbuga mwapveshelo marahaba hakuu hakuu, wandru ikao ndo wahimiliya ze ndrongoo zinu, wakausaidia hakuu, ndo wapveshele marahaba. Haukaya, embwana kedjaka nyangu, wala ketsi nyangu. Ngasina wandru wanu ikao, ngwao midjini. Ngwao harumwa ye société civile. Ngapvo ni ma swanya wanu ikao, ngwao midjini wadjitoleya, wanazidjana wadjitoleya, ma agent communautaire de santé hili wandru ambao. Ngapvo le jeshi, ngapvo gendarmerie, ngapvo COSEP, ngapvo djumwa madola, harumwa ze mbawa mbali na mbali zahao, hama de OMS, de PNUD, de UNICEF, wontsi pia, watsanganyiha pvondze, wadja warisaidie. Ngapvo ekipu wakati ule unu ya OMS, ya hadja ilo pvanu, isaidia ze ekipu zahatru harumwa ze hazi. Wawasaidie harumwa wendjeza inu, na inamna ya ufanya harumwa wakati djamanda wanu. Ngasina wananyasi walo manga ikao, msande hao kausi mshashi. Mwenyezi Mungu nawabariki, awandjezize, wadja warisaidiye hakuwa midjini, harumwa ze ndrongoo zontsi pia, ya ukaya wandru wa waneno wade unu. Apvo ngamfikiri kaya narizidi wamba ze dua ya ukaurohe, ridjo ndjia hazini sontsi pia, ili yentsi inu idjo andisa ze uhundra ze manufaa ya hezi hazi razifanya randzi yapvo. Hauka randzi yentsi yahatru ifanye kazi ya maendeleo. Nashukuriya hakuu ze mesures barrières ikao zidjusiwa, zipvunguziwa mbapvi, wandru wendjio misirini. Ngapvo eze msaada ya raisi wahe daula ya unika wandru wanu wahe lavani. Ili watsile hasara, harumwa le tumo lahao. Na kuna ndrongoo zindji zapvungulwa yapvo, ikao ngarishila marahaba, ngarishukuriya Mwenyezi Mungu, rishukuriye na raisi Azali, heze ndrongoo ndjema zahe hizo, alhamdulillahi rabbil alamin. Ngapvo na raha. Ngamfikiri kaya wakati unu, eze lapitali, baanda ya covid inu wakati djo hapi ya yende zayo, sha ngapvo no koro djo hundra kaya, ze lapitali nkuu zahatru, nande ya Samba, nde ya Hombo, nde ya Baba Mtsanga, nde ya Fomboni, zihundrana na matériel ndjema, wahundrana na misomo mindji, ahulize ze lapitali izo ziswanaishiwa. Namna ya ukaya hata lapitali nkuu idjo ndo hisa sha, zinu ngazidjo kaya lapitali ndjema zidjo shinda zi rwaliye wandru ikao ngwadjo hundana na uwade katsuomba sha, na wadjo kao, wadjo uwade, au nge mwade udjo hundra wandru wamwangaliye, harumwa namna ya lazimu, neze tekniki za lazimu zontsi pia. Zo, alhamdulillah, ze lapitali izo, zidotewa ndo, zinikwa ze swanaa za lazimu, neze nao za lazimu zilekeziwa, ne za urumishiha, na no wanadamu wao warumishiwao, wahundrana na ujuzi ndo wakati unu. Suleiman Ibrahim, hunidzisa ndrongoo za hwanama, Anis, gouverneur Anis, na gouverneur Fazul. Wo wameza ha, mimi tsameza hangu. Kuna udjo muzisa ndrongoo za mndru ntsodjudjuwa na mdjibuliya. Nafikiri emwinyi hadjibu, hameza hayi, zo ngazimwangajeo emwinyi. Mimi zo nalao ngazimwangajeo mimi. Tsina udjo hamba ndrongoo pvo djumwa yapvo, izo ndizo wenyi wahamba, mimi ngamwambo eza hangu mimi. Za hangu tsizamba pvanu, mimi tsivotiwa harumwa tike ndzima na raisi wahe daula, Imam Azali Assoumani, ikao ngamina mwanama Anis Shamsudini, ngamina mwanama Fazul Athumani. Sontsi pia ribaliya tike ndzima. Yapvo ndrongoo zilo pvo hali yapvo zahawo, mimi tsina udjo uzindjiya. Haukaya iyo fikira ya mndru binafsi, yahe yazamba. Yenu woni wahahe, sha hali andjulo ka hali, ala kulli hali, kapvatsi namna idjo kaya hata ike ngapvo namna ya ukaya ripvandza uliani. Haukaya, ntsamba kapvatsi na pvundza moya hawo, ntsudjuwa ulwa djuwao, au ntsudjuwa. Sha eka wamba ndrongoo hautungu, au wamba ndrongoo zahawo, izo zahawo, sha mi zo ndjuwao, kapvana ndrongoo zitsodjuwa wandru wakantsi pvadzima, wandru wahadisi, wandru wanamna, wakadjuwa sontsi pia ukaya, ribadilisa maisha nyinyi. Ne sharia mshindzi shinu, nde shatsongeza rawaswili pvanu. Ne sharia mshindzi shinu, eka udjuwa ko mwandoni ngapvadjo ka taabu. Ukaya hena ndrongoo za nyumeni zo zika ndziani, zo kana udziro. Yo bila shaka, rika uzidjuwa kabla ridja waswili pvanu. Yapvo, ndo stahimiliana sontsi pia, rirwaliane. Pvo nge Wakomori wahisa wari amini, warinike uaminifu hawo, kasi ndo wandru djo shinda ritsanganye hali wadjusize maesha hawo. Ritrendeze izo, rizangaliye. Apvo nge wana ndrongoo hatru, ridjo rikentsi pvadzima, riangaliye, enda zili za lazimu rizifanye baanda ya pvanu. Haukaya, omkontsi waho wa kinantsi, waho Wakomori, waheze asili zila, zila kadjadja djao, zila wana ndrongoo wa heli inu. Na mi ngamfikiri kana mengoni mwa ze ndrongoo Anisi yazamba hakuu, hakavumbwa fitina. Fitina ndo djindji na ndo fitina, ndo wanadamu wawo wotsudjuwa vitowa sa ndzima, haukaya eze zitrendwa zo tsola zake fitina. izo, lo fitina, ngalidjo tsambaliya, ngadjo onese za kweli. Apvo, tsina udjo kaza sasa ya, ntsidjo amba ndrongo ila tsi lazima mana. Salam alaikum. Kamal Said Abdou, journal Al Fajr. Mizo nakandza nisele swala ukaya, yesi kwangayo, hama ndena mna mabelisa yapvo. Kama ngapvo toromo kabisa, harumwa ila gouvernance yahe gouverneur wa Ngazidja, ukaya, ngapvo wandru wa hazi, baadhwi yahao ikao jusqu'à maintenant, wa réclameo ze salaire zahao kwadjalipvwa. Halafu, ridjuwa na hunu, gouverneur ngoroneso ukana, ndeye ne raisi wahe daula ngwaona mwendo mdzima. Halafu ridjo andza ridjuwe, yeba ze ndrongo zinu, hadjo zonesa namna hindri, ikao ngaronao ze réaction, mwengoni mwao, nde chef wahe ressources humaines, Momo, fanya déclaration na plainte hayibeha, ridjo handza ridjuwe, e namna wewe ufikiriyo, harumwa hadisi yinu. Suala la pvili. Ila, ila, ila. Ila, timizi, timizi. Tsikandza nidjuwe, ukaya, mwengoni mwa naissance yadja kaonesa e sharia sha mwiso shinu, mouvement yahe 11 août, ikao, objectif yahao, paix et réconciliation. Leo, ridja ngarona ukaya baadhwi ya wandru walo kinyume mwe yezi, wadungwa wo mdru. Eba kutsono ukaya, harumwa démocratie, il faut wandru wakena deux poids, deux mesures, kutsono ukana inu namna ya étouffer ye démocratie hunu Komori. Marahaba mwanama Kamal Said Abdou. Uhusiano wa mwishi wahe Ngazidja. Wanu kwadja djuwa ukaya pvwaka wo, amba ka urabonga haku, harumwa ezisiwa zinu kabla ridjadja pvanu. Ngasina wandru wendji ikao waka harumwa ze hazi, ngazidjuwa ze liste zo zikaya, ze liste ikao karidja paro wona wandru wao, sho wandru wao wakaulipvwa, na pvo kawatsi wandru harumwa ze hazi. Na ngapvo ikao wakaufanya ze hazi, kwadja kaulipvwa. Izo zo kweli. Ima wandru wadja wafanya taratibu ya ukaya, wandru watunde, wandru wanu, wandru watungwa ngwao pvanu, ngwafanya hazi na sisi waona. Wandru warekebishe mbapvi le bonga lakaya harumwa ntsi inu. Wandru wapvunguze wandru, eze hazi ngazifanywao. Ikaya mndru dja mo boss uwo hamba hapvo ha hazi mndru kadjalipvwa. Apvo tsi uka kana ulipvwa. Udjo lipvwa wakati udjo hudja kangalipvwa mana wandru harumwa ze hazi izo, harumwa ze tabuhiti izo, za utsaha wandru ikao wangwao harumwa ze liste izo. Uno ngwatsiyo, watsofanya hazi ili watowe, walio harumwa ze hazi wadjudja ushinda walipvwa. Na upvunguza le bonga ilo. Apvo nge na hashtaki, mndru djo hashtaki, yo haki yahahe hashtaki, e mahakama ngayo yapvo, mndru djo hashtaki fonction publique, mana ngadjuwa ukaya wakati mno, masalariat yontsi piya yahe Komori, itsi centralisewa, yo ni fonction publique. Mimi, ngamrumiyo wandru wa hazi wahe fonction publique, ni ngwatsaha fonction publique, wanika Ngazidja, warumishihe Ngazidja. Eka ngapvo kwadjalipvwa, apvo ngwadjo redjeyi e fonction publique, sha tsi nde, kweli harumishiha, harumiye le suala Ngazidja. Sha, imana nakahundrengea, tsika urenge fonction publique, yapvo wao, ndo yadjo wa hukumu, wadjo enda, harumwa mahakama ndo naye. Pvanu onesa pvanu ye mouvement yahe 11 août. Hakika wandru wao ngariwashukuriyao. Nasi ye mastehi yahatru nao katsina mpaka. Munambia pvanu, munizisa suala la ukaya ngu wandzo wa benefia ye démocratie. Pvanu, basi katsuelewa ne fasira démocratie, ha mtsu djuwa kamili tsuelewa. Démocratie tsi kanisa djadja mwentsi. Démocratie tsi ndo mde ya wandru mndru andje mndru mwilini ya mde ndrongo. Pvanu ngapvo ngasina wandru narelewana, ngasina wandru watsahao yezi. Yo nde heli. Harumwa daula, kutsoka yezi, wakana wandru waremao yezi, ba ngwandzo yezi. Sho wandru wanu, baada watsahao yezi, na wapvire harumwa ze haki, ne ze ndzia za lazimu, harumwa e démocratie, e wambao, sisi katsopva handza ri benfi ye démocratie nde kinyume. Sha ina mndru djo kandza ke msadja dja harumwa entsi, wo ndo ko karina humswami. Hata tsi zamba pvanu ka ngaritsahao e daula, warenge ze hukuma za lazimu za hena mndru djo kandza ke msadja dja harumwa entsi inu, ne hena mndru djo kandza ya pvandza we masiwa yanu ka shintsi mbidzima. Wandru hama ndawo, wa wandru waili tafauti. Wa wandru waili tafauti. Wandru wandzo watre msadja dja, na wandru wandzo wafanye démocratie. Haukaya kapvatsi mndru aziliwa, ya pvaye ze ndzia za lazimu, za haki, za sharia, yatsifanye démocratie hali, yatsambe izo za lazimu zangu. Sho wakati ikao ngapvo wandru wandzo watre msadja dja, zika zidja paro ne harumwa ntsi ya ukaya daula nge feteo ye suku ya hundru huru, wake wana zikungumanyo mahala, wadjamba ngwafeteo, hadjala dja hiti. Hauka e daula yo ndzima. Wandru pia watsanganyiha harumwa e daula, watsanganyiha wandru washerehi pvadzima usiku uwo. Haka wo usiku mashuhuri. Ha? Sha, eka mndru katsushinda yaparise daula, mndru tsengeleya, pvanu pvalo ze ambassade zahatru. Wandru wende watsanganyiha pvala, wandru washerehi wafurahi. Eka mndru katsushinda yende harumwa ze ambassade, mndru amba koda pvanu hanyi, hasherehi ne famiyi yahanyu, usiku mtukufu, ralawa harumwa utrwani. Sha ika usiku mtukufu wa mandru, wahundrihe wandru, wandzo watre msadja dja, ya ngo ndoko, apvosa yo kartsina ntsi ya ilo na sharia, itsona ndrongo, sha ndo tsoka pvo wandru walo misantrini, wapva wasiliwa, wafanye msadja dja, bahi wandru ndze nunsa. Yapvo dje. Yapvo shukila. Na pvanu ngasi, pvanu ngarenshio ndasi wandru wahe djimwa madola. Eze ntsi nkuu ni wandzani wahe Komori ngwawenshio pvo ntsi dju pvanu. Pvanu ngwaonao ze ndrongo zenshio zipvirao pvo ntsi dju pvanu. Kwatafadhali waziyamba pvi ze ndrongo zahao. Ha? Watsodjo pvira wadjo badi wakati wo kautsi. Pvanu na bani hao, waremao ze ntsi, hama ndawo, waunga wana namna waonesao ka entsi yahatru ngarandzo yende djao, yende djao, yende djao, ngasina ndrongo fulani, ngarandzo rizitsi harumwa entsi, ngasina djao, ngasina djao, ngarandzo. Sha tsuka na suku ntsoka nda, na mndru ola daula nge mwile wewe. Wewe ngawe dje. Ewo ngofikiri ka wala mdzima mdzima na mwihimisize wo pvanu mdzima ha mdzima. Wavula na wala. Rambe zina la mafuza hao. Hai, mtasi. Marahaba. Weza mtukufu gouverneur Ahmed Sharif, marahaba, watangazaji. Nengu ombo mredjeyi ha salama. Conseil politique, rike Fatiha Costa. Ahmad Ali. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Kwezi wanu wa ngodju, hawena bidara hekwa tokola kujuka kabisa wani watangazaji. Apvo wakati nda unu wo ngaridjo enda na utriya taaliki ye conférence de presse yakofanywa ni muhafidhu wahe she isiwa, muhafadha wahe she isiwa sha Ngezi, uhusu eze fikira mahususu yandisa harumwa efeti na nao zindji yazitekeleza mkabadhima na Suleiman Ibrahim Zikora, ntsi nda hunu ngodju ha faida yahe ematangazo.